Y awo, Cadochi Kock cu deporte. Jennifer Lopez despues cu el a bisa cu lo no ta presente na apertura di Mundial, awe cosnan a cambia. J-Lo lo ta presente y ta canta mañan durante e ceremonianan di apertura di Mundial 2014. Y Arubaanse Zwembond ta organisa su ultimo campeonato pa e temporada 2013-2014 unda cu e tres clubnan di natacion a participa. Den piscina Olimpico Roly Beslek pa competi y purba di mehora nan tempo. E muchanan di Aruba Dolphins ta bira ganador logrando shen medaya di oro, 111 di silver y 84 di brons pa un total di 295 medaya, pa un total di 3430.50 punto. Stingray Swimming a logra 93 medaya di oro, 60 di brons y 55 di silver pa un total di 208 medaya, bon pa 2437.50 punto. The Orcas, un oro, 7 silver y 19 brons, total di 27 medaya y nan a yega 456 punto. Nos tin ongeveer 180 atleta ta participa. E meta pa cada mucha dus ta purba di mehora su temponan cu nan a train p'e pa full un aña. E seleccion ta den otro training, nan ta preparando pa CES, dus nan nan no ta getaperd pa e evento aki. Dus jammer genoeg nan no a logra di mehora nan temponan, vooral e muchanan cu ta bayendo of purba di bayendo Youth Olympics. Tin algun landador tambe di exterior cu a bin e fin siman aki, no? Si, nos tawata tin landador di Colombia y landador di Cayman Islands cu a bin purba di hal nan tempo pa Youth Olympics, pasobra FINA a pone e competencia aki como un qualifying event. Dus si, nos tawata tin landador di afo y nan a mehora nan tempo, si nan no a logra e A-tijd ki nan na Aruba, pero nan a mehora nan B-tijd si. Tin Jordy Groothuis tambe cu a purba di drecha tempo, aunke ya e tin e bon tempo den A, pero e no logra esey, no? No, Jordy tin su A-tijd caba, el a purba di mehora su B-tijdennan, e no logra esey, pero ya e ta sigura su A-tijdnan tambe, dus nos sa cu Jordy ta bayendo China na augustus pa Youth Olympics. Y fin di luna, mi ke sa ta dia 25 di juni, nos ta haya tende cua ta e otro tres atleta cu tambe ta make a cut. Pasobra cu B, e B-tijden bo ta cay den un pool, anto ya, FINA ta scoge esunnan mas lihe cu ta, pasobra bo tin un limit di mucha homber, mucha muher cu por participa. Y nos ta cla pa ses? Nos ta cla pa ses. Ultimo, ultimo tapering ta a cuminsa, dus nos ta cla, nos ta sali pa ses dia 30 di juni pa landamento, Synchro ta sali dia 25 pa dia 30. Dus nos lo tey na ses.